Laetitia Hallyday et Jalil l'espère, après DJ Snake, ils s'éclatent en amoureux devant Elton John. Décidément, ce week-end parisien aura été très musical pour Laetitia Hallyday et Jalil l'espère. Après avoir profité en famille du show de DJ Snake ce samedi au Parc des Princes, le couple s'est offert une petite sortie en amoureux pour le concert d'Elton John qui se déroulait ce week-end dans la capitale. Et vu leur sourire, ils ont l'air d'avoir adoré. L'heure des vacances a sonné. Profitant de la fin des cours plutôt précoce aux États-Unis, Laetitia Hallyday, son compagnon Jalil l'espère et toute leur grande famille recomposée sont rentrées en France pour quelques jours. Et les congés d'été ont bien commencé, après l'immense show de DJ Snake au Parc des Princes, qu'ils ont partagé en famille avec les jeunes Jade et Joy. 17 et 13 ans, les amoureux se sont offerts une sortie à deux, pour aller admirer un artiste incontournable, Elton John. Actuellement en pleine tournée, l'inimitable chanteur britannique était en effet de passage, après le jubilé londonien. À la Défense Arena, la nouvelle immense salle de concert construite en bordure de la capitale et a pu compter sur la veuve de Johnny Hallyday et son compagnon réalisateur pour chanter en chœur avec lui. Visiblement au fait de toutes les paroles, ils ont profité du concert le sourire aux lèvres, la mine plus que réjouie. Une sortie en amoureux qui a dû leur faire du bien et qui commence parfaitement les vacances. Pendant ce temps, on imagine aisément que leurs enfants ont pu profiter de leur famille et de leurs amis à Paris. Les filles de Laetitia sont notamment très amies avec les enfants de Sarah Poniatowski et de sa sœur Marie, ou encore avec Nina et Romy. Avec qui il est allé au lycée cette année à Los Angeles. La petite famille va pouvoir continuer de profiter de ses vacances en France et devrait peut-être faire un crochet par le sud de la France. Une région à laquelle l'ex-mannequin est très attaché pour y avoir vécu jeune. Ensuite, ils se rendront très probablement, comme chaque été, dans leur petit paradis de Saint-Barthélemy où Johnny Hallyday a été enterré et où ils pourront lui rendre hommage sous le soleil antillais.